A blessed morning to everyone. Let us worship together. Let us sing, Holy, Holy, Holy. Santo, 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 Diyos sa napigsa, agkanta kami nga agdaydayaw ken ka. Santo, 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 silaw ken ayat ka, Diyos sa madayaw, awaning ganam. Santo, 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 dayawen daka, dagiti sa santo asang sangkamaysa. Kerubim ken seraphim agparin tumengda, agrukbab ken kam adi uminggam. Santo, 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 awaganda ka, dati managbason, gloryam iliwen na. Santo, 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 awan pagkurangan, panakabalim, asiken ayan. Santo, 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 Diyos sana marswam, langit ken daga, siksikat idayaw da. Santo, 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 man nakabalin ka, Diyos sa madayaw, awaning ganam. According to Psalms chapter 21, verse 1 and 2, praise the Lord, you heavenly beings, praise His glory and power. Praise the Lord's glorious name, bow down before the Holy One when He appears. Let us all pray. O Diyos namin makapangyarihan sa lahat, we thank you, Lord Jesus, for this wonderful morning that you have given to us. We thank you for this life, for the strength. Lord, maraming salamat po dahil kami po ay may pagkakataon to worship you, to glorify you, upang kilalanin ka sa aming kalagitnaan. We welcome you, Lord God. We welcome you, Lord Jesus. We welcome you, Holy Spirit, in the midst of us. Kinikilala po namin na ikaw po ang siyang mangunguna sa amin, ikaw po ang siyang magsasalita sa amin, ikaw po ang aming madarama, ikaw po ang dirinig ng aming mga panalangin, ikaw po ang siyang magsasalita sa magitan po ng aming pastor na siyang magbibigay ng mensahe ng buhay. Ama, ang nais po namin sa aming pagsambang ito ay maramdaman namin ang iyong presensya, Lord Jesus, at mapangiti ka namin sa aming pagsamba. Sa iyo po namin iniaalay ang buong maghapon ng aming pagpupuri sa iyo. Sa umagang ito, ikaw po ang aming itinataas. Ito po ang aming panalangin sa aming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Amen. Mukti Diyos, sumbatan na kararag ko. Mukti Diyos, sumbatan na kararag ko. Nuagyaga ka na santuan, kinadakes pagpanawan. Mukti Diyos, sumba
ang panahon ng ating pag-aalala sa lahat ng ating mga mahal sa buhay na nauna na po sa atin at mangyari po na kuhanin po ninyo ang inyong mga kandila upang pag nakita po ninyo ang pangalan ng inyong mahal sa buhay na naka-flash po sa screen, ayun po yung time na inyo pong sisindihan ang inyong mga kandila. Sige po, salamat po.
Yaman tayo kakabsat, kadigiti ama, ina, anak, nga iso nga umununan kada tayo, nga pasetday iti pamati kani Apo tayong Hesus Kristo, dito'y Nax United Methodist Church, kan uray pay kadagiti duma, nga iglesia nga ayanda ita. Ket ni Apo Diyos kumay, tagbendisyon kada kayo amin, nga kakabsat mi, as ibibiyag, aging gana pa ita. Ni Apo Diyos kumay, tagtultuloy, amang ted kada tayo iti regta iti panagserbiken kuana ket ni Apo Dios kumay iti agtultuloy nga mang bendisyon kada tayo iti agtultuloy apan nagipagnatayo ken kuana iti daytoy apanawen agkararag tayo naindaklan ken man nakabalin nga Dios ipeksami itin kami panagyaman ken ka iti biag nga iso nga insagot mo kadagiti kakabsat ken ipatpateg mi nga umununan kada kami. Agyaman kami iti pamati, nga isong impatawid da kadagiti anak da, kakabsat da, ken uray pay kadagiti gagayam da. Iti kaano man o Diyos, san mi amalipatan, dagiti baton lagip da, idi si bibiyag da paylaong. Agyaman kami ken kawapo, gapo kadagiti apong mi, ket nadan kami ti pamati ken ka. Ket sapay ka di dahito nga pamati. Ket itultuloy mi o Apo. Tapno kastaket iti agnanayon. Ket daytoy o Apo iti may parang mi kadagiti amin nga anak mo. Sapay kumawa po. Tadagiti baton lagip nga isong imbati. Dagiti ipatpateg mi. Ket agtultuloy makita iti biyag dagiti si bibiyag. Ket amami nga nasantuan madaydayaw iti nagan mo iti daytoy nga aldaw. Ket dagiti amin nga anak mo Apo nga isu nga agtultuloy nga agserbiken ka. Wenno Apo aramatem kadi iti biyag mi. Ket tagikuan na kami kaditi agnanayon o Apo. Ket si kahit agtultuloy ng agbendisyon kami. Itagtultuloy met o Apo nga panangipay mi, iti oras mi, talento mi, ken uray pay dagiti sanikwa, amaramat iti panagserbiken ka. Wenno Apo, bendisyonam dagiti sagot dagiti amin nga anak mo iti daytoy nga aldaw para iti memorial offering da kadagiti patpateg da daytoy nga daton da ket isu ti panangipakita iti ayat da kadagiti ipatpateg daw Apo nga uray na awandan ngem agsasao da pay laong baboon kadagitoy nga datdaton o Apo ket amami nga nasantuan bendisyon am nga rod, dagito nga daton nga maisagot ken ka, iti dayto nga aldaw. Ket dagito iti dawat ken kararagmi, babon iti nagan ni Apo ming Hesus Kristo, kas manubot ken mangisalakan mi. Amen. Kakabsat, dawatek nga rod, nga ipaayo, iti memorial offering yo, iti bank account, iti Nax United Methodist Church, ken uray pa iti GCash account, in the name of Sister Nerissa Samonte. Ni Apo Diyos ko may tagbendisyon kada tayo, agtultuloy tayo kuma, ang makipagna kay ni Apo tayong Hesus Kristo. Itinapay, tibyaga po. Maipay ito'y kararwag kas panagted mo jay den nagbaybay kadagiti tao adu unay. Amen. Para po sa pagbasa mula sa banal na kasulatan, mula po sa Lumang Tipan, sa aklat po ng Ruth, Kabanatang 3,
Ruth chapter 1, verse 1 to 5. Lilipat po tayo sa chapter 4, verse 13 to 17. Ruth finds a husband. Sometime later, Naomi said to Ruth, I must find a husband for you so that you will have a home of your own. Remember that this man, Boaz, whose woman you had been working with, is our relative. Now listen, this evening he will be threshing the barley. So wash yourself, put on some perfume, and get dressed in your best clothes. Then go where he is threshing, but don't let him know you are there until he has finished eating and drinking. Be sure to notice where he lies down, and after he falls asleep, go and lift the covers and lie down at his feet. He will tell you what to do. Ruth answered, I will do everything you say. Lilipat po tayo sa chapter 4, verse 13 to 17. So Boaz took Ruth home as his wife. The Lord blessed her, and she became pregnant and had a son. The women said to Naomi, Praise the Lord, he has given you a grandson today to take care of you. May the boy become famous in Israel. Your daughter-in-law loves you and has done more for you than 7 sons. And now she has given you a grandson who will bring you life to you and give you security in your old age. Naomi took the child, held him close, and took care of him. The women of the neighborhood named the boy Obed. They told everyone, a son has been born to Naomi. Obed became the father of Jesse, who was the father of David. Bendisyon ang kinabot no, tapno isot taraon ko, apo, ken magpukaw tiki, nadakes ko, ketal na ken raksak masarak ko. Ibasa kada kayo tinaimbaga damag akas masarakan, iti surat iti Hebreo, kapitulo 9, versikulo 20 ken 4, aging ganay iti 20 ken 8, ket kastoy iti maibasa. Iti naimbag a Biblia. Tita saan asumrek ni Kristo iti nasantuan na diso nga aramid ti tao ken ladawan laong iti napaypayso a diso. Sumrek ket di sa dilangit ayan na itam iti sangwanan iti Dios gapu kadatayo. Tinawen asumrek iti kaskangatwan apadi ti kasantuan a diso amang idaton iti dara ti animal. Ngem saan na namin adu asumrek ni Kristo amang idaton iti mismo a bagina. Tano kasta tinaaramid namin adumet kuma nga agsagaba manipod iti panaka parswa ti lubong. Ngem ti kinagpaysuna ti paggibusan dagiti panawin na minsan la ang nagparang ket saanen anaulit tapno ikatan na ti basol babaon iti panangidaton na iti mismo abagina. Na itubing amatay ti tao iti maminsan ket kalpasan na ukuman iti Dios. Kastamot, anamin pinsan anay dato ni Kristo, ang mangikat iti basol ti adu. Agparangto iti maikadwa adaras, ngem saanen agapo iti basol, no diket tapno isalakan na, dagiti mangnamnama iti ayen na. Ni Apo Diyos tek bendisyon, iti panakaibasa, iti paset, tinasantuan na surat. Amen. Ti sasao anaragsak sao ama magbiag. Ti sasao anaragsak sao ama magbiag.
Gyaman tayo iti napintas nga mensahe iti kanta nga impaay dagiti membro iti Nax Virtual Choir. Ket ni Apo Diyos kuma iti maydaydayaw iti mensahe iti kanta. Ket kakabsat iti daytoy ngaldaw kalkalpas nga nilagip tayo dagiti kakabsat tayo nga iso nga impulang dan iti biyagda ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Ket adu dagiti bambanag nga saan tayo nga malipatan kadakwada, makapalagip dagiti gapuanan, dagitoy anamati. Kang runaan na idi siyaket na idistino ditoy Nax United Methodist Church idi tawen 2014. Saan ko nga malipatan ni Manong Manuel Sosito nga iso na iti agkankanta iti the Lord's Prayer. Every Ilocano service kakabsat. Ahan nga gababsen isuna. Kanayon nga isuna ti madutukan ngagkanta iti the Lord's Prayer. Ket nakapinpintas iti boses na. Ngaging ganay ta ket no makantaok ti the Lord's Prayer ket malaglagip ko isuna kakabsat. Ket agyaman tayo iti biyag na gaputa awan inararamid daytoy nga kabsat tayo, gayem tayo, dito'y naksno diket nagkankanta kay ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Kastamot makapalagip kada tayo kakabsat ni Mami Eleanor Usita. Nga iso nakit agisursuro iti Sunday School kadagiti babae, wenno kadagiti WSCST Ilocano, tunggal aldaw iti Domingo, kalpasan iti Ilocano service ket addan ijay office ko nga mangisuro iti eskwela dominical ket agyaman tayo iti biag na isu ket naipulang iti biag na kaano laong gapu iti COVID kakabsat ket agyaman tayo ket dagitoy nga inna iti iglesia nga adda nga mangisursuro kadagiti nabalitukan nga adal ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Ken kastamot, dagiti kakadwami iti visiting team kakabsat. Ket adda dita ni Mami Rita Lau kakabsat. Nga saan tayo nga malipatan. Gapo kadagiti panangalan na kadagiti ladawan mi no agbisbisita kami. Adu dagiti picture wenno ladawan nga inted na kanyak idi si bibiyag pay laong isuna. Ket tunggal adda iti papanan mi ket itugtugot na iti kamera na tapno makaala iti picture kakabsat kadagiti papapanan mi nga lugar. Ket amok nga naragsak itan ni Mami Rita Lau iti ayan na itan iti daytoy nga gundaway. Kastamot nga saan tayo nga malipatan ni Mami Linda Uy wenno Erlinda Uy kakabsat nga daytoy nga ina ket managayat ken daytoy nga ina saan nga malipatan iti idaton na iti Diyos tunggal aldaw iti Domingo. Un-unaon na nga ipayan iti offering iti iglesia tayo tunggal umay ditoy. Ket agyaman tayo iti biag na kakabsat ni Mami Linda ket sakbay nga inala ni Apo Diyos ket adda iti love gift na kanyak nga saan kong malipatan. Ket December idi kakabsat nga insagot na kanyak daytoy ket agingga na itasaan ko nga inusar wenno inaramat daytoy nga gatad nga insagot na kanyak ket tunggal luktak iti drawer iti lamisaki di office ket makitkitak malaglagip ko isuna gapo iti pannangted na gapo iti kinamanagparabor daytoy nga ina kakabsat ket ni Apo Diyos ko may tiyang bendisyon uray pay iti pamilya na gapo tayo ti may isang anak na ket kaano laong idi napalabas nga bulan ket nangidaton iti offering na ditoy kakabsat ket adda ti minandaran na nga nang ted iti sagot na ditoy ket kalpasan iti manungal daw ket natay isuna gapo iti COVID ket iparang na daytoy kakabsat nga ay dalaunay ni Apo Diyos babaen iti panang tedda nga oray
adda nga nakaptanday iti COVID, ket panpanunutan dalata no kasano da ang makatulong kadagiti ministeryo iti iglesia. Iso nga oray awanan ni Ate Nena uy, ket malaglagip iso na dito'y naks, gapo tamamatiak nga dito'y naks iti maudi nga ni kan iti sagot na para iti ministeryo iti Apo. Ken kastamot kakabsat nga saan ko malipatan, dagito'y nga nagagagot nga ina, nga umay dito'y naks, ureg saksakit da umay dalata, uri maululaw da umay dalata. Kang runan na kada Nanay Norma Ilan, ni Nanay Josefina Chua, kakabsat, ket saan tayo nga malipatan isuda. Ken uray pay ni Tatay Tenny Hiolin, saan ko nga malipatan iso na, edi dinudukak iso na nga agisuro iti Sunday School iti Ilocano. Gaputa natay idin ni Manong Manuel Sosito, ket iso na iti sumaruno, ket natay matiso na, iso nga awanan iti nagtultuloy nga agisuro gaputa mabuting da, dagiti UMM kakabsat. Dahil umuna nga nang isuro ni Manong Manuel, ket natay ni Manong Tenny Hiolin, iti nagisuro kalpasan na iti manong tawan, natay iso na, ket agbiro kumanen iti nagisuro, nga mabuting dan kakabsat. Iso nga siya kiti mangitultuloy ang nagisuro kadwak ni Sir Jun Sermonia anang isurusuro. Tamamati kami nga nagisuro ka iti sao iti Apo ket atidug iti panagbiag mo. Atidug iti panagbiag mo. Ket saan kami amabuteng kadigiti umununan. Gapu tamamati kami nga iti biag ket para keni Apo Hesu Kristo akas kinunan ni San Pablo. Ken adupay kakabsat, dagiti saan tayo nga malipatan, Nanay Caridad Reynante, nga no apan kami di pagtayangan na, ket dagdagos Pastor Marcel, si kaata, ket kanayon nga agkankanta iti imno, kakabsat, makapalagip ni Nanay Caridad, iti panagpamatin na kini Apo Diyos, ken kastamot ni Nanay Soledad siya, nga numapan kami ti pagtayangan da, ket anya ket din nga kuna na I love you all. Saan mi nga malupatan iti bagbaga na kan kanayon, I love you all. Ay etenda kayo amin. Kuna na kan kanayon. Nga iso na ket inala ni Apo Dios iti atidug nga biag na surok nga nobentada ken ni Mrs. Caridad Reynante idi impulang da iti biag da. Atidug iti biag da kakabsat. Iti sakbay nga ited ko ti mensahe agkararag tayo pa kakabsat. Agyaman kami ken kao Diyos iti dayto nga gundaway nga iso nga insagot mo kada kami. Tapno agdaydayaw kami iti nasantuananagan mo iti dayto nga bigat. Agyaman kami kadigiti kakabsat mi nga kakadwa mi iti online service at dadang agbuybuya. Iti online service mi dito inax. Agyaman kami iti biagda ket bendisyonam kadi iso da Apo pastrakanda kadi iti sasaom iti daytoy ngaldaw. Madaydayaw iti nagan mo Apo mi Hesu Kristo. Amen. Kakabsat iti Miyerkules ket nagadal kami iti sasaon ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Ket sinurot mi kakabsat no anya dagiti alagaden iti panursuro tunggal aldaw iti Domingo. Ket inaramat mi iti leksyonary. Tatay dayay imbasa ni Deaconess Irene, ket may papan iti biag da Ruth ken Naomi. Ket daytoy nga pakaistoryaan kakabsat, ket may balagip kada tayo ti katsaad ni Ruth nga manugang ni Naomi. Ket adda iti dua nga manugang ni Naomi, da orpha ken ni Ruth, ket nga asawa iti dua nga anak da nga lalaki. Ket saan nga bimayag natay dagitoy nga anak ni Naomi. Ken kastamat ni lakay na, iso nga balo da nga talo nga babae kakabsat. Ket makita tayo ditoy, dagi sakripisyo, sacrifice kakabsat. Gapo na makita tayo, iti biag ni Ruth, dayjay panangipaay na, iti presensya na, ikani katugangan na.
nga numampay imbaga ni Naomi kenkwanan nga nawayadan nga pumanaw ket agbirokdan iti agbalin nga maasawa da ngem dadya muna ni Orpha ket iti imbaga ni Naomi kenkwana nga adan iti wayawayana ket nga rod inagkana ni Naomi ket pimanaw isuna ngem iti kasta kakamsat inagkan ni Naomi ni Ruth iti akas pamakadan ha ngem si Titured ken nagpakpakaasin ni Ruth nga saan kumangaramiden ni Naomi dayjay gaputa kinuna ni Ruth ken kuana saan kaapanawan no sa dino iti papanam sa jayakmet kas jay iti mabasa tayo iti paset tinasantuan a surat kakabsat. Makita tayo dayjay sakripisyo ni Ruth iti daytoy nga katugangan na. Han nga insuksukat iti anyaman. Daytoy nga inaramid ni Naomi, kinimbag ni Naomi ken kuana kakabsat. Makita tayo iti ayat ken kuana. Isu nga han nga tinalawan kakabsat ni katugangan na. Ket no sa dino ti ayan ni Naomi ket sa jaymat simurot isuna. Isu nga makita tayo di sakripisyo iti biyag ni Ruth kakabsat. Nga awan sa bali nga panpanunutan na no dikat ditoy no anya iti masakbayan daytoy nga katugangan na gaputan natayan nga Ruth nilakay na. Ket nga Ruth pimanaw daytoy nga lugar. Ket napanday ti maysa nga diso nga sadyay da nga nagtalinaed. Ket sadyay mo't nga nasarakan ni Ruth agbalin nga asawa na. Nga kabagyan matlaong ni Naomi. Ket nga Ruth makita tayo dito'y pakistoryaan na, baba nga pakistoryaan na dito'y kakabsat nga makita tayo no kasano iti panang bendisyon ni Apo Diyos ken ni Ruth. Ket ni Ruth kakabsat, ket nagbiag, babaon, iti presensya ni Apo Diyos. Ket dito'y may kadwa nga naibasa tatangal daw, gaputa, at dati upat nga libro, dayjay Ruth, dayjay Salmo, ken ti Hebrew, ken dito'y Mark. Ti sarsaritaon na, dito'y surat iti Hebreo kakabsat, ket may papan iti panakaituding, iti biyag, nga mabasa tayo dito'y paset tinasantuan na surat, iti Hebreo kapitulo 9, versikulo 20 ken 7, nga kunana dito'y naituding amatay ti tao iti maminsan. Naituding amatay iti tao amaminsan. Haan nga mamindwa, mikatlo, o no anyaman kakabsat, maminsan laong amatay tayo. May maminsan laong nga may anak tayo, may inaw tayo, iti tiyan inang tayo, ken may anak tayo, ken uray to no matay tayo, maminsan laong. Ket dito'y iparang na, kakabsat, nga kalpasan na ket ukuman na tayo ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Ukuman na tayo ti Diyos. Isu nga iti judgment ket saan tayo nga trabaho. Haan mi nga trabaho iti judgment. No di ket ti panakaukom ket trabaho ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Iti akam tayo iti daytoy nga biag ket isu iti panagaramid, iti kinimbag para kani Apo tayo nga Hesus Kristo. Makipagna tayo kumakenkuana. Ket agpaidalan tayo kuma iti Diyos. Nga iti tao nga agpaidalan iti Diyos ket nasaysayaat, iti biyag na. Ngayon iti tao nga agpaidalan iti nailubungan, makita tayo iti kasad, iti biyag na tata. Nariribok iti biyag, dagiti tattao nga agpaidalan iti nailubungan. Ket makita tayo nga nataltal na iti biyag, dagiti tao nga agpaidalan ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo.
Adu launa iti kumikuman dagiti tao iti daytoy nga lubong. Adu dagiti pampanunutan da, nariribok da, kakabsat. Ngayon makita tayo, dagitoy anamati kani Apo tayong Hesus Kristo. Nga ti tao nga adda kenkwana iti Diyos, ket adda iti talna kenkwana. Adda iti ayat kenkwana. Adda iti turad kenkwana. As sumango kadagiti panubok iti daytoy abiyag. Ket ito'y iparang nakadatayo kakabsat, it is appointed unto men once to die. Isu nga maminsan lao nga matay tayo kat anya nga rod iti aramidon tayo. Masapol nga isagot tayo. Dagiti aldaw, dagiti panawan tayo. Isagot tayo, ti oras tayo. Talento tayo. Ken sanikwa tayo, iti Diyos kakabsat. Nasaan tayo kung mga panpanutan, anyaman, dagiti nga banag, iti nailubungan. Iti pampanutan tayo, dahito ti argent kakabsat. Ti panunutan tayo kuma, iti biyag para kani Apo tayong Hesus Kristo. Akas kinuna ni San Pablo, anya iti biyag. No para la kanya kabiyang, iti biyag ket para kani Kristo. Adu dagiti mangibagbaga idi kanyak. Ngano agpastorak kano ket kasto ito iti mapasamak kanyak. Agriga takto. Ken, daddo mapay nga banag, dayjay imbagbagada. Dayjay ket, pinampanunot ko, dagajay imbagada. Nga awan kano ti masakbayak to no agpastora. Awan iti napintas nga biyag, iti panagbalin iti pastor. Isu nga damo iti tiyempo, ang nagbaso la kani Apo Diyos, gaputa kayat ko nga tarayan ni Suna. Saan kaya't kumati umikat idi, gapo ka dagito nga mangmangog ko idi. Ngem, kinasaunak ni Apo Diyos bubuon, iti sauna, iti paset, tinasantuan asurat. Nga imbaga ni Apo Jesus kanyak, iti surat ni San Juan, Kapitulo 10 ken 5, versikulo 10 ken 6, akinunana. Pastor Marcel, sa anak a pinili, ngem pinili ka. You did not choose me, but I chose you. Ket gapo iti dayta nga sao ni Apo Diyos kanya, ket nagpakawanak ken kuana. Apo Diyos pakawanan nak, tasaan ko mo ti araramida. Ket inrugik ti nakipagnaken kuana. Nga uray sa dino iti pangibaunan na kanya ket agtulnogak kenkwana. Ket adu dagiti nang iturungan ni Apo Dios nagadu dagiti panubok a napadasak iti ministeryo. Ngem sa anak nga binaybayan ni Apo Dios. No diket si isuna tinangted iti nasayaat a direksyon iti biag ko. Ket mariknak ita. Dayjay ayat ni Apo Diyos kanyak. Ni Apo Diyos, itinagari iti biyag ko. Ket isuna, itinang silaw iti biyag ko. Isu nga addaak ita, nga agiwarnak iti naimbagadamag. Isu kakabsat, nga kanyak lang abiyang kas kani Pablo, ket sa anak, nga agbuteng amatay. Gapo iti patay, ket mamatiak, nga isumet iti pangrugyan, iti baru abiyag, ken ni Apo Diyos. Adu dagiti mabuteng nga matay, gaputa, sanda mapanawan, dagitoy nga sanikwada. Adu dagiti tattao nga nakatungtungkon. No anya iti ramiden da, iti daytoy nga biyag. No anya ti makunada iti papatay. Ket kunada kan kanayon kanyak, saan ko akayat ti matay, gaputa adut dagiti banag nga saan ko amapanawan.
Kasanon dagitoy nga banag, nga iso nga nagrigrigatak no matayak. Ngem, uray kas jay dagiti imbagada, awan iti naramidan da, idi inala isuda ni Apo Diyos. Idi natayda. Nga uray pa no anya ti aramidon tayo kakabsat, no ison ti panawon tayo. Awan iti maaramidan tayo. Gapu tati biyag ket para ken ni Apo Diyos. Nga ti biyag ket saan nga para dito'y lubong laglagapan tayo kakabsat. Haan nga para iti daytoy lubong iti biyag tayo no diket para ken ni Apo Diyos. Adu dagiti agkuna anyamaten ti mapasamak iti daytoy ubing nagkaro daytoy sagsagabaon daytoy ubing kasano nga ta awan iti masakbayan na daytoy. Nga makitkitak dagitoy ubing nga sagsagaba nga iti bendisyon nga iti langit ket kukwada kakabsat mamatiak nga dagitoy ubing nga dati pagpagpagnaanda kas dadya anak mi ni Precious mamatiak nga silulukat iti langit para kadakwada iso nga no anya iti maramid ko ita kenkwana ket aramidak itan nga daytoy nga ubing ket no maturog kayat na nga nakaarakop lata kanayon kanyak ket kunak iti bagik no alawom to daytoy nga ubing Apo Dios sapay kumatan nakarakop to kanyak. Hindi naintindihan ni Deaconess Irene. Sabi ko po, kapag kunin na ng Diyos si Precious, gusto ko nakayakap sa akin sapagkat every night, kapag matulog siya ay nakayakap sa akin. Dayjay kakabsat. Iso nga no, anyat dagiti banag nga kabalan tayo nga aramidan itan kakabsat, ket aramidan tayo. Tasaan tayo nga amo no anya ti mapasamak into no bigat iti sumurunong aldaw iti daytoy nga bulan. Saan tayo nga namnamaon nga matay dagitoy nga kakabsat tayo ngem naipulang iti biagda gapu iti COVID. Iti statistika nasuruken nga upat apulo ken upa 44,000 iti natay ditoy Pilipinas gapu iti COVID. Ket addan nganin nga 3 million iti nakaptan iti COVID. Ket manupay. Anyapay. Kuna ni Bill Gates, ket saan tayo kanong kabalan nga umay manen nga pandemya. Narigatan no addan to umay manen. Ket kakabsat, anya iti lesson kada tayo daytoy. Anya iti maadal tayo iti daytoy nga pandemya nga imay. Mamatiak nga daytoy nga pandemya ket iti maadal tayo ket isu iti panagsagsagana. Akas kuma kadagiti kakabsat tayo kas kani Sister Joyce nga agabroad. Agsagsagana nga agtake iti exam into no bigat. Kas tamet iti biag. Agsagsagana tayo kakabsat iti examination tayo. Iti daytoy nga tawen. Kadagiti sumarano nga tawtawan iti biag tayo. Saan tayo nga amo? Amangan lakit di. No alaon na tayon to ni Apo Diyos, ket saan tayo nga nakasagana. Nasaysayat ang nakasagana tayo itan. Iti daytoy nga tiyempo. Iso nga kakabsat iti mensahe iti daytoy nga aldaw. Iso iti panagsagsaganam. Isu iti napatog iti daytoy nga biag ket isu iti relasyon tayo ken ni Apo Dios. Saan nga iti relasyon tayo iti tao? Haan nga dayjay gagayem tayo kakabsat ti makaisalakan kada tayo. Haan nga ti asawa tayo ti makaisalakan kada tayo. Haan nga dagiti anak tayo ti makaisalakan kada tayo. Dagiti kakabsat tayo, dagiti karuba tayo, wenno ti pada tayo nga tao. Ti laong makaisalakan kada tayo, ket isu ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Amen. Ket sapay ko makakabsat, tainton dumatag tayo iti sangwanan iti Diyos, ket nakasagana tayo. Isungag sagana tayo akan kanayon. Ket da kayo nga saan pa'y nakasagana, itatangal daw, awisen da kayo.
iti panagkararag. Agsagana tayo amin. Iti sangwanan, iti Diyos. Agkararag tayo. Tayo po ay manalangin. Iti dayto yung abigat o Apo, ipeksamitin kami panagyaman ken ka. Agyaman kami, itinaindaklan ng ayat mo, ng impaay mo kada kami. Agyaman kami, o Apo, iti panakaiparswami. Ken uray pay, dagiti kakabsat, ken anak mi, o Apo. Agyaman kami, ken ka, o Apo, mi Hesu Kristo, nga insdaton mo, iti biyag mo, para kada kami. Awan sa bali, o Apo, nga pinanpanunot mo, no diket, ti para kada kami nga anak mo, o Diyos. Iti pagsayaatan mi amin. Agyaman kami ken ko, Apo. Iti ayat, nga iso nga impaay mo kada kami. Agyaman kami kadagiti kakabsat mi, o Apo. Asibibihag paylaong nga agserserbiken ka. Agyaman kami, itagdultuloy nga panakipagnadaken ka. Ket iti daytoy nga aldaw, o Apo, agyaman kami. Kadagiti anak mo nga nagselebrar, iti inda panagkasangay, iti daytoy nga lawas. Agyaman kami, iti biyag ni Sister Vin Sermonia, ang nagkasangay iti Biyernes, ken kastamot ni Ate Flor Fidel. Ken iti Sabado, iti anak ni Ate Divina ni John Cedric de la Cruz, o Apo. Ken kastamot ngagyaman kami iti biyag ni Pastor Rosemary Rapanot ang nagkasangay iti November 2, ket agtawan ni sunan itatan iti 70 ken 3. Agyaman kami iti bendisyon nga inawat na ken ka. Ken kastamat, o Apo, nga saan mi nga malipatan ni Mami Eleanor Usita nga agkasangay into no 11, ket uray awan isunan, ket saan mi nga malipatan isuna. Ken kastamot ni Sister Jacqueline Ferrer nga agkasangay into no 16. Ken uray pay, o Apo, ni Auntie Joanne Salinas Carion nga agkasangay into no 18. Ket uray awan isunan, ket saan mi amalipatan dagiti message na tunggal aldaw iti Domingo dito'y Nax. When amami nga nasantuan, itultuloy mi nga idawdawatan ken ikarkaragan, apasayaaten pay kaditi sa lunat, damanong Jimmy Somonte. Bendisyonam kadi isuna, iti daytoy ngaldaw. Ken kastamet, o Apo, nga bendisyonam ni Tita Nilda Landingan. Agyaman kami, o Apo, iti nasayaat nga sa lunat na itad ngaldaw. When, o Apo, bendisyonam kadi ni Nanay Estrella Margalio iti operation na. Kamatalik mi ken kay tibiyag na. Bendisyonam kadi ni Ate Betreyes, o Apo, sumaysayaat kadi ti salon at na. Kinagyaman kami tibiyag ni Nanay Amor Sermonia. Bendisyonam kadi. Ken uray pay Nanay Marcelina Evangelista. Ni Nanay Adelina Roman, bendisyonam kadi, o Apo. Ken kastamot, o Apo, nga bendisyonam da Nanay Presi Kajente, ni Manong Samuel Kajente, sapay kumatagtultuloy ti panang bendisyon mo kadakwada. Ken kastamot, o Apo, nga bendisyonam da Tatay Manuel ken Maxima Garcia, kamatalik mi ken kay tibiyag da. Ken uray pay, o Apo, nga bendisyonam kadi ni Kenneth Torres nga da iti quarantine ket umadanin ti rurwar na gapo iti COVID. Bendisyonam kadi ti salon at na. Ken uray pay, o Apo, nga bendisyonam kadi
the Twyla, David, Krista David, iti panagsagsagana da, iti comprehensive exam daw apo, para iti masteral ken iti doctor of philosophy. Ken kastamot ni Ayesta David o apo, iti entrance test na iti UP. Ken kastamot ngagyaman kami, iti biyag ni Kuya Arnold Bautista, ken ti anak na ni Loan, nga isuda ket umimbagon gapo iti COVID. Ken kastamot o Diyos nga agyaman ken kada Uncle John ken Auntie Esther gapo o apo ta nakaruwardan ket trabaho damanen. When o Diyos, bendisyonam ka din ni Tita Cora Navarro ken Tito Willie Navarro, payam ka di isuda tinasayat asalun at akan kanayon. Bendisyonam ni Brother Wilfredo Manalag, iti panagdialysis na. Ken urepay ni Mami Nati Pascual, bendisyonam ka di iso na apo iti daytingal daw. When ama nga nasantuan, kamatalik mi ken ka, dagiti amin nga anak mo nga da iti pakaseknanda, iti salon at da iti daytingal daw. Daw-dawatan mi iso da apo, ken sumaysayat ka dito salon at akan kanayon. Bendisyonam ti family ni Manong Larry Correa. Ken uray pay dagiti agtatrabaho iti Fabelia Hospital. Danggal Auntie Jacqueline ken uray pay o apo dagiti kakadwana. Agyaman kami tinasayat ta salon at ni Hana, ket agyaman kami tibiyag na o apo akan kanayon. Ken kastamat o Diyos nga bendisyonam the Sir June iti ken ti pamilyada iti daytingal daw. Ken uray pay dagiti kabsat mi nga dadya Balasio taaw, ijay Canada, ijay Korea o apo nga buybuya ita bendisyonam. Ken uray pay ijay Taiwan ken Middle East. Agyaman kami iti presensyada ken nadumuduma pay nga lugar. Kamatalik mi ken ka o apo isuda iti daytingal daw. Agyaman kami iti ayat nga isong insagot mo kada kami amin o apo iti daytoy nga oras. Madaydayaw kadi itinagan mo. Ket dagiti iti dawat ken kararagmi babaon itinagan ni apo mi nga Hesukristo. Amen. Kakabsat, iti daytoy nga aldaw, isu iti panangipaay tayo, iti daytoy nga selebrasyon, iti Passover. Ket adda, dagiti nakasagana dito lamisaan, ken addaman dagiti nakasagana ti lamisaan yo, ket agdaydayaw tayo, iti apo. Ken dawatek nga madamdama, ket agigiddan tayo amangan kakabsat, iti daytoy. Ket ibasak daytoy nga ritual tayo iti panagdaydayaw ken ni apo tayo nga Hesukristo. Idirabi a panangted na ti bagina nga agpay kada tayo nangala iti tinapay. Ken inted na kadagiti dalan nakit kinunana. Alaon niyo, kanenyo, dahil ti bagi ka mapisi gapo kada kayo. Idi kalpasan ti panangrabi, inala na ti kopa, nagyaman manen amay paay kada tayo. Inted na kadagiti adalan na ket kinunana. Uminom kayo iti daytoy, dakay amin, daytoy a kopa, iso ti baro at tulag, iti darak amay bukbok, amay paay kada kayo ken kadagiti adu. Agpaay iti panakapakawan, kadagiti basbasol. No kanen tayo daytoy at tinapay, kan uminom tayo iti daytoy a kopa, mapabaro iti kapadasan tayo iti kaadda ni Kristo kada tayo, iti umay na iti maudi a panagbaligi. Agkararag tayo kakabsat, iti sango mi o apo iti lamisaan mo, saan kami agtalek iti bukod mi a kanalintag, no di kat di mabubos nga iyat mo. Umay ka magsipot mo mi at ilaong bumuspusan tapno agbiag kami, ken masarakan mi ti mataginayo na panakapnek, iso ti panagtalek mi ken ka. Sapay kumata ti panaglakam mi iti daytoy nga taraon iti daytoy nga oras. Ket may palagip kada kami
iti panagbiag nga daan, iti naurno sa panakawat, iti pudno a kinatao mi. Amen. Akabsat, mga tayo nga rod, ket aramiden tayo daytoy para iti pakaydayawan, iti Apo. Agkararag tayo. O Diyos, iti admit panagyaman ken ka, iti tadaka kadakam, iti tiyempo, iti panangan, na ikat, yaman na panaglalasi, na irugi, iti baro, apan nagkakadwa. Itdam kadakam, iti panakilangon-langon ken Kristo, iso ngay may, tapno nagserbi kadag iti tao, itdam tiragsak, iti panakabalin mi nga anak mo, ken iti panagtulnog, iti pagayatam, iti naga ni Jesu Kristo. Amen. Sabi po sa Deuteronomy chapter 16, verse 17. Ayon sa kanilang makakaya, ayon sa dami ng pagpapalang tinanggap ninyo mula kay Yahweh na inyong Diyos, tayo po ay patuloy na magkaloob ng ating mga tithes and offering. Nariyan po sa ating screen ang ating video account number at ang ating dalawang GCash number para sa inyo pong mga kaloob. To'y sagot ayek ni nagtaog ako kam intaleg mo kada kami dakam ti agaywan. Amen. Agyaman kami ken ka, O Diyos, iti daytoy nga aldaw, iti panangipay mi, iti biyag mi, ken presensya mi, iti panagdengeg mi, iti sasaom, panagkankanta mi, iti imno, panagkararag mi. Ket adtoya po, iti dagiti sagsagot, nga idaton mi ken ka, akas panagyaman mi ken ka, iti panagayat mo kada kami. Bendisyonam kadi dagiti nga sagot, nga ipay dagiti anak mo, para iti panagtultuloy, iti panakaisaknap, iti naimbaga damag. Ket bendisyonam kaditi trabaho da, dagiti negosyo da, ken uray pay iti pamilya da. Ket dagiti iti dawat ken kararag mi babawan iti nagan ni Apo mi nga Hesus Kristo. Amen. Madaydayaw iti Dios iti daytoy nga aldaw ket dagiti iti damdamag ket saan tayo kung mga lipaten dagitoy kakabsat nga ministeryo ti iglesia tayo dagiti selebrasyon ket iti Thanksgiving Day tayo into November 21. Ket idaton tayo kuma, idagiti sagsagot tayo, akas panagyaman tayo kani Apo Diyos gapo, iti kiniimbag na kada tayo. Agyaman tayo, tagtultuloy nga biyag nga isong insagot na kada tayo kakabsat. Ken agyaman tayo kadagiti nagatendar iti discipleship webinar iti Kalman. Ket ni Apo Diyos ko may tagbendisyon kada tayong agbalin nga
disciple makers. Iti daytoy nga tawan, iti daytoy nga conference year. Sapay kumata, dagiti may asidug tayo kani Apo Diyos, iti daytoy nga tawan, nga kadwa tayong agdaydayaw ken kuana. Ken kastamot kakabsat, nagtultuloy iti adda iti committed and responsible parenting ket dagiti iti damdamag nga masapol nga gatendar tayo kakabsat. Dahiti kat maramid via Zoom into no November 20. Ken kasama ditoy, DJ ko nakarod Thanksgiving Sunday and Harvest Festival. Ket lagipente dito isun to November 21. Dapay rin well. November 30, so ti celebration, iti Thanksgiving, iti Alders Gate worship service. When iti may katlong service, ti contemporary service tayo. Ken the membership covenant classification, ket marami into November 27. So dagitoy kakabsat, tumulong tayo kadagiti iglesia nga adati pakasapulan da, especially dagiti iglesia tayo di norte. Kaya agyaman tayo, iti gundaway nga nakapagdaydayo tayo manen, kani Apo Diyos, agyaman na, nakaawid kami di probinsya for 2 days, agyaman na kadagiti sagsagot, damanong Robert, ken Ate Jane Shera, nga gulgulay. Ket nakadanon amin kadagiti church workers dagiti gulay kakabsat. Kadagyaman kami kadagiti bendisyon nga isong payo. Kan uray pay dita Hong Kong ni Apo Dios ko iti agbendisyon kada kayo amin kakabsat. Daytoy long sleeve ko ket naggapuji Hong Kong kadagiti agbuybuya iti naimbaga damag. Ket ni Apo Diyos ko iti agbendisyon kada kayo. Ket agyamanak iti presensya yu kakabsat iti daytoy nga aldaw nakadwami iti online service. Madaydayo ko iti naga ni Apo Hesus Kristo kada kayo amin ang nakadwami iti daytoy nga oras. Marami din nagkadwa po, kas mayalupok, tinakem mo. Tasikat ng ten, dito'y biyag ko, si urayagi, di kayat mo. Agraemaki, kasasaad ko imatangam basbasul ko kan tiugasam tapno dumandra lus daytoy biyag siksikalati unda sapo amang tednatal na puso makaagasi na sakit ko ken mangpunas di ladingit ko pagbalinen na kadoa po anatulnog nga adipen mo Espiritum ti item kanya ketagikwaem kadaytoy niya. Kararag tayo, agyaman kami ken ka o Diyos, iti daytoy ngal daw, so insagot mo kada kami. Agyaman kami, iti presensya ni Sister Joyce, nga agtake ti exam into nabigat, bendisyon nam kadiso na. Agyaman kami ti presensya na, nakadwami so na iti daytoy nga panagdaydayaw. Agyaman kami ti biyag ni Deaconess Irene o Apo, akas liturgismi.
ket bendisyonam kadi iso nakan kanayon, aramato iti biyag na ngagserbiken ka. Giyaman kami o Apo, iti biyag ni Brother Jodic de los Reyes, akas organismi, bendisyonam kadi iso na, ken ti panagtugtog na, kadagiti sumarno pa yung serbisyo. Bendisyonam kadi, daren Noel kan Ronnie, ken dagiti staff, nga daditoy, agyaman kami ti biyag da, ken nagyaman kami ken ko Apo, kadagiti amin nga anak mo nga nakaduami ti online. Bendisyon na nakam nga rod o Apo, iti daytingal daw, trabayan na kami kadi, ken sika kadi o Apo, iti mangipaay, iti nasaya at asalun at kada kami amin. Agyaman kami ti gundaway, ang nakapagdaydayaw kami ken ka. Kadagiti ti dawat kan kararag mi babaon tinagan ni Apo mi Heso Kristo. Amen. Ti ama ken anak ko man, ken Espiritu liwliwan, dayawen nga ipangruna, ti langit ken ti daga. Amen. Ket ita awaten ti naindaklan na bendisyon, nagapo itinagan ti Diyos Ama, ita anak na iso ni Apo Heso Kristo nga iso ti dalan, iso ti pudno ken iti biyag, ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, iso kumay ti awaten ti tang awan patinggana. Amen. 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 Naimbag ngal daw tayo amin.